Be sgynnoch chi ar y dechrau? Sgynna'n byd o'n lwmp o gau, soled, a armaturol hyn lle, i ddal y clai da. Mae hwn aluminium, fel bod o'n rhoi os ydw i isio newid ongl y pen. Pryd mae o'n dechrau gwirioneddol droi yn wyneb? Ond mae'n troi wyneb yn weddol sydyn, achos dwi'n mynd am y pethau syml fel hyn, da. Ond dwi'n gofio sbio dy bob ongl, dydw, o gwmpas y cefn, ond mae ffaith bod hwn yn troi fel hyn yn help. A dwi'n dal i daro o'r achu siap fel hyn, da. Y siap amlwg yn y cefn, da. Ac yn ôl ag ymlaen, a mae o'n datblygu'r un cyflwr o hyd. Dwi'n mynd â un darn yn bellach llawer na llall. Wrach di bobl yn credu hyn, bod y bersonoliaeth allu yn dod yn reddfol, da. Allach chi feddwl mae gen i sbel o waith ar ôl eto, ond ar ôl rhyw un dro ar y gyllell yn y lle iawn, bod y teimlad na'n dod, na, hwnna dio. Mae'n anodd iawn i gliro. Os yna rhyw deimlad yn o'r drosta i, a gan dweud, wel, dyma be di Peter, da. Neu dyma fydd o. A o'r pwynt yna ymlaen, dwi'n gwybod beth dwi'n neud. Y cam nesaf yn y broses ydy mynd ar pen i ffowndri arbenigol i greu mold, a mi gymryd hi 5 wythnos wedyn cyn y ceith John weld fersiwn efydd o'r pen. Be di lefel y cyffro cyn cael yr darn terfynol yn ôl ar ffowndri? Mae o'n werth, ydy. Bych chi wedi cael hwyl ar beth, ydych chi weld yn yr efydd o hynny. A sydd o'n un da hefyd, mae o'n beth ychwanegol, ydy. Neu un comisiwn yn arbennig sa chi'n licio i gael ar hyn o bryd, bys o'n braf i wneud? Byswn i'n hoff iawn o'i weld ti, ynddo. Ond sy'r rhaid, wel, yn ddyfrodol, swn i'n cael ei byst o hwyl, da. Oherwydd bod i safiad o'n mor gryf pan o'n sefyll ar ei draed. A mae gynno ben eithriadol o gryf. Draw yn y llyfrgell genedlaethol, mi gafon ni gyfle arbennig iawn i weld casgliad o rai o'r penddelwa mae John wedi creu dros y blynyddoedd. A does na ddim llawer o bobl a threid i bod nhw wedi bod yn yr un stafell a Hugh Griffith, T. Llew Jones, Gwnaeth a Meirion Morris ar yr un pryd. Ond mae ni, John, yng nghanol casgliad mawr o'r penddelwa yma. Ydy'n teimlo fel bod yng nghanol cwmni o ffrindiau eto? Ydy, mae rhywun dod i nabod nhw dda, da. Achos mae rhywun yn ysgrifennu'n treiddio i fewn i bersonoliaeth am ryw reswm reddfol, da. Mae'n dod o'r siapiau hunain ni, mewn gwirionedd. Sut beth ydy cael gymaint ohonyn nhw at ei gilydd? Ydy o'n dod â atgofion yn ôl o'r gwaith o wneud bob un ohonyn nhw? Ydy, a mae bob un yn wahanol, da. Ac o edrych ar y wahanol wynebau, mae yna gymeriadau cryf, mae yna gymeriadau gwahanol iawn yn dod allan yn bob un ohonyn nhw. Wel oes, oedd o luniau o'n i'n neud Hugh Griffith, o'n i'n nabod i chwaer ac oedd hi eisiau mi wneud portio nhw. Ond bethwn ni'n peidio dros yr mynegiant yma, y llygyr ar. Oedd mae bethau'n hymryd i drosod, y mynegiant, yn fwy na dim yn da. Yn fan hyn, yr athro Gwyn Thomas yn un o'r rhai fi oedd yn ddigon ffodus i eistedd ar eich cyfer chi. Sut un oedd o? Ond ddiddorol wneud portiad o Gwyn. Oedd o'n gwynig yna i'n dechrau. Ond we'n o glist i glist. Ac ymhen awr yn bellach. Oedd i newid yn llwyr, da. Fesa'r yngreddf fi'n dweud na ni'n dened i Gwyn, da. Fesa'r dwi'n dar ôl y reddf yma hyd, dwi'n dweud. Feda'i'n mi gliro fo, dweud y gwir. Chos dos na'n gwen fawr yma, mi o'n edrych yn ddigon siriol, fel mae'r athro Gwyn Thomas. Mae o, wel yndi, ond beth dwi'n dweud, mae di newid o'r wein amlwg, dydy. A mae'n bwysig i chi gael y cymeriad na fel o'r oedden nhw ar y pryd yn iawn? Dwi'n mynd credu mewn wneud portiadau sentimental, da. Mae rhaid iddyn nhw fod rhywbeth byw y person yna, da. Sut brofiad ydy rhoi yr gwaith gorffenedig i ffwrdd fel betai? Da chi'n teimlo rhyw golled am dipyn? I ryw raddau yn dod, am beth od. Mae'n sôn perthyn i chi, da. Mae gennych chi stori bach yn does am be ddudodd Gerallt wrth adael un o'r sesiynau modelu. O'n i wedi gofyn o, sa'n bosib ti ddod i un eisteddiad arall. O na iddo. Oedd i bod ar gwaith.
A dyma fo'n sbio i gyfeirio lle oedd y pen felly. A beth roes di yn y ffai? A wrth bos mawr, gadael dy ben ar ôl.